Tenemos que continuar, piloto. Piloto, veo la baliza adelante. Los análisis detectan funcionalidad mínima de energía. Necesitará reparación. Precaución. Detecto múltiples contactos. Hostiles confirmados. Los acechadores parecen estar programados para atacar el cuarto de control. Cuidado. Detecto rastros de químicos venenosos en la niebla. ¿Qué es esta niebla? Analizando. Esta niebla es un producto tóxico de la fuente de energía de la baliza. Sugiero que te embarques al operar en ambientes peligrosos con más de 1 ppm de hexafluoruro de tungsteno. Embarca y nos vamos, piloto. Modo de piloto iniciado. Piloto, detecto fuerzas de la milicia dentro del cuarto de control de la baliza. Muestran señales de inquietud. Ingresando. ¡Hey! ¡Tú, el de allá, piloto! ¿Nos copias? Nos vendría bien un poco de ayuda por aquí. Habla el capitán Cole de la tercera de granaderos de la milicia. Los acechadores nos sobrepasan. ¡Ayuda, por favor! Sugiero que eliminemos a esos acechadores y contactemos directamente con los fusileros de la milicia. Opción táctica. Aplástalos. Mi chasis de 40 toneladas puede eliminar a enemigos pequeños. Amenaza neutralizada. Bien hecho. Esta victoria aumentó nuestra puntuación de rendimiento en combate. PT-7274 a las fuerzas de la milicia. Las amenazas fueron eliminadas. Nos salvaron el pellejo. No paraban de llegar acechadores. No hubiéramos resistido mucho más. Abriremos las puertas blindadas. Entren. El piloto y el gitano están en el elevador. Macor, súbelos, vamos. De inmediato, señor. Capitán, ¿cuál es el estado de la baliza? Ya no hay energía. Perdimos el control de la baliza. Necesitamos algo así para reiniciar el sistema, pero esta está destruida. Designación. Arco. Función. Genera energía de hasta 5 megajoules. Sí, sabemos lo que es. ¿Puedes repararla? No, ya se intentó. Los sensores indican que existe otra en la subestación, pero es casi imposible bajar hasta allá. Este lugar no está hecho para humanos. Entendido. Piloto Cooper, ten cuidado en la subestación de esta instalación. Debes recuperar el arco. Pensé que al haber acabado con TNT. Buena suerte, señor. Espero que Buena vuelvas. suerte, piloto. Ya perdimos a muchos. Zulu, repórtese en el sector Bravo 7. Deberíamos acordonar este lugar e irnos de una buena vez. Siempre El último piloto de nuestra unidad se fue por allá. Piloto, actualicé el monitor de tu casco para seguir tu progreso. El canal está abierto si necesitas ayuda. Vete, recuérdame qué estoy haciendo aquí. Tu misión es obtener el arco. Con él podremos iniciar los sistemas de energía y hacer que la baliza se reconecte. El análisis indica que su rastro de energía está más adelante en la subestación de las instalaciones. Entendido. Vete, ¿qué sucede con esos muros? Analizando. Circuitos eléctricos expuestos. Evita el contacto físico. Procede con cuidado. Personal humano no autorizado detectado.
lugar es este, BT? Los detalles de la computadora de la estación indican que esta es la ubicación de la red eléctrica de una baliza interestelar de IMC. Esto es un laberinto. ¿Qué tan profundo es? Los análisis revelan que la profundidad máxima es de 300 metros. Marvin Delta 2, 1 Bravo. Recalibra a 1.87 grados en la tonelada de la actividad. Anomalía detectada. Orgánico. Código amarillo. Personal no autorizado. Personal no. Desactivación de servidor programada detectada. Desvío exitoso. Extractor desconectado. No tengas miedo. Tu kit de salto puede amortiguar la caída. Arco detectado a 30 metros. Delta 5-1 X-Ray. Repetición del ciclo de potencia de la combinante 6477. Completado. Delta 5-1 X-Ray. Repetición del ciclo de potencia de la combinante 6478. Completado. Bien dicho, piloto. Obtuviste el arco. Vuelve al cuarto de control. Estamos listos para iniciar el sistema. Desplegando refuerzos de seguridad. Proceso de enfriamiento automatizado activado. Enfriamiento de disipador en progreso. Temperatura de disipador al 75%. Temperatura de disipador al 50%. Temperatura de disipador al 25%. ¿Ese es el piloto? ¡Está loco! ¡Mira esos saltos! ¡No me lo crean! ¡Vamos a casa! ¡Le cubrimos! Impresionante, piloto. Te esperan en el cuarto de control. Bienvenido de vuelta, señor. Esas maniobras son de autonomía. Eso no está en el manual del piloto. El piloto volvió y esa cosa parece un arco. Creo que es nuestro boleto para salir de este hoyo. Buen trabajo, piloto Cooper. Ahora podemos iniciar la baliza. Cable está seguro, capitán. Me alegra verlo de vuelta, señor, y justo al tiempo. El sistema está recableado, solo necesitamos un poco de energía.
Piloto, los transmisores de la cámara de energía están desconectados. El arco debería poder iniciarlos manualmente. Cooper, esperemos que haya valido la pena tanto problema para conseguir el arco. Cuidado. Se detectaron altos niveles de radiación adelante. Tu traje solo te protegerá por tiempo limitado dentro de la cámara. Sugiero que te muevas rápido. Yo que tú no me quedaría mucho tiempo, a menos que quieras abrazarte. Bien, abriendo la escotilla en 3, 2, 1, ¡ya! Energía al 100%. Sugiero que salgas de la cámara inmediatamente. Buen trabajo, Cooper. Volvió la energía. Bien, tenemos energía. ¡Abre esas escotillas! ¡Hay que encender esa baliza! ¡Abriendo escotillas! Diagnóstico completo, energía al 100%. Inicia el reinicio de enfoque de discos. Reinicio de módulo de enfoque enlazado iniciado. 60%. 70%. 80%. 90%. Advertencia, error detectado, apagado de emergencia. ¡Ah, maravilloso! ¿Qué pasó? ¡Háblenme! No sé, parece un mecanismo de seguridad. Capitán, el módulo de enfoque enlazado está desactivado. Carajo, seguro que IMC está en camino. Es una suposición razonable. McCord, ¿podemos desviar el módulo? No, señor. No a menos que queramos mandar un mensaje a toda la flota de IMC. Entonces tendremos que reparar el módulo manualmente. Piloto, esta situación podría requerir de tus habilidades. Espero que estés listo para otro viaje al infierno, Cooper. Tendrás que reparar esta baliza manualmente y volver tan rápido como puedas. Controles transferidos al piloto. Cuidado. Ya perdimos a muchos soldados buenos allá. Los análisis indican que hay un piloto caído. Mi memoria recuerda que este piloto era un combatiente excepcional que demostró su valía durante la operación Fractura. ¿Fractura? Me suena. Mis registros indican que recibiste una conmoción durante Fractura y sufriste una pérdida de memoria importante. Fue una gran operación de reabastecimiento y una de tus primeras misiones como fusilero. Mierda. Mis análisis detectan un módulo de enfoque enlazado en funcionamiento a 428 metros al noreste. Mis análisis indican que un lanzamiento es nuestra única opción. Puedo lanzarte a través de la brecha. ¿Estás seguro? Probabilidad de éxito 68%. ¿Qué hay del 32% restante? Existe un 32% de probabilidad de recorrido incompleto, lo que resultaría en contusiones traumáticas, sangrado interno abundante, múltiples fracturas compuestas, también desmembramiento. Se han reportado casos de electrocutamiento y desintegración en la niebla tóxica. Viento, 3 nudos a 274 grados, alcance 95 metros, peso del proyectil, 89 kilogramos. Confía en mí. Buen lanzamiento. De nada, piloto. Buena suerte por allá. Richter, habla Blisk. Sí, habla Richter. Ese maldito piloto trata de usar la baliza. Acábalo. Cuento contigo. Blisk, fuera. A todas las unidades de seguridad, habla Richter. Vayan a la baliza ahora. Encuentren a ese hombrecito y no me decepcionen. Recibido. Zulu 1, Kilo 1, muévanse. Alfa 2, manda soldados a tierra, rápido. Van naves de IMC a tu ubicación.
guardia! ¡Contengan al objetivo! ¡Un soldado! ¡Piloto camuflado! ¡Guardia! ¡Cambien el fuego! ¡19! ¡Termita cerca! Objetivo localizado a 25 metros. Perdí de vista el objetivo. Piloto desplazado, está por acá. ¡Aquí! ¡Estén alerta! ¡Sin visión! ¡10-0! ¡Estén alerta! ¡Es un 1-C! ¡Necesitamos refuerzos! Alfa 1-4, estamos desplegando fuerzas para ayudar. Tiempo de espera aproximado a 3 minutos.
Kilo 1-4, piloto hostil a la vista hacia tu dirección. Identifiquen. Kilo 1-4, ¿me copias? Kilo 1-4, ven. A todas las unidades, Kilo 1-4 no responde. Prepárense para atacar el objetivo en la baliza 4. Recibido. En posición en la grúa de la baliza 4, esperando intercepción. Creo que vi algo. Revisen sus ángulos. ¡Desplieguen los arreciadores! ¡Objetivo cerca! Piloto hostil a la vista, prepárate. Piloto perdido, ¿tenemos visión? Sin visibilidad. ¡Ya no lo veo! 12-15, el piloto hostil se camuflajea. Módulo de enfoque enlazado detectado. Revisa tu interfaz. Zulu 1-6, el equipo de la grúa en la baliza 4 fue abatido. El piloto podría intentar transmitir desde ahí. Zulu 1-6 a Richter. Se desconocen las intenciones del piloto. Puede que intente alejarnos del Titán. No, enfóquense en el piloto. Tengo otros planes para el Titán. Bien, tienes el control. Gira todo el disco a la derecha para darle alcance. Alfa 2-1 no se ha muerto. Denme un informe de la situación. Cambio. Richter, necesitamos apoyo. El piloto enemigo sigue activo en la baliza 4. Cambio. Refuerzos. Típicos semiluchos. Viendo refuerzos. Piloto, el módulo está en el proyector de ese disco.
Módulo de enfoque enlazado. Desconectado. Actualización de la misión de Protocolo 2. Módulo enlazado adquirido. Esperando tu regreso, Cooper. Cuidado, entrando en modo de mantenimiento. Alfa 2-1, quiero un reporte de la situación. ¡Adelante, demonios! Llegaron los escuadrones anti-titán. Solicito apoyo. Atacando infantería enemiga. ¡Está en alerta! ¡Escucho! ¡A la tirolesa! ¡Vamos, vamos! ¡Corte 14! ¡Piloto hostil! Bienvenido de vuelta, Cooper. Sugiero que aseguremos esta área antes de proceder con las reparaciones. Buen tiro. Grandes daños. Peligro. Detecto daños en el Reaper abatido. Amenazas eliminadas. Área asegurada. ¿Estás bien, piloto? ¡Ah, sí! Estoy que ardo. Tus signos vitales no indican un problema de temperatura. ¿Quieres que revise más a fondo ese ardor que tienes? Solo es una expresión, Bende. Significa que estoy matando a muchos de los malos muy rápido. Entendido. Estoy que ardo. Agregado a mi vocabulario. He tenido muchos ardores las últimas 38 horas naturales. Actualización de la misión de Protocolo 2. Reemplaza el módulo enlazado. El enchufe del módulo está sobre ese disco. Hay que hacer un lanzamiento y además deberás escalar.
Nemesis. El disco te reorientará automáticamente cuando el módulo esté instalado. ¿Estás bien, piloto? Cooper, el disco está en línea otra vez. Regresa y mandaremos este mensaje a la flota. Un trabajo impresionante, señor. Richter, habla Blisk. Sí, ya, voy en camino. Richter, fuera. Habla Richter. Intercepten y destruyan a ese piloto. Luego, las tropas de la milicia restantes. Vienen Reapers. Fuerzas de la milicia, bloqueen el cuarto de control. Amenazas detectadas. Recibido, bloqueando. Ayudaremos desde aquí. Cuidado. Anomalía detectada. Posible titán hostil. Escuadrones terrestres de la IMC. Quiero ascender a una persona y matar a otra. Pueden elegir cualquiera sea. Así que destruyanlo. Que salga de aquí, todos merecen morir. Titán enemigo abatido. No quieres una pelea de verdad. Vamos cara a cara. No quieres correr. Neta que eres.